Ad nini kan la JSK tettheggi i temliliyin nniḍen, mačči tamlilit-agi kan n l'US Monastir, anta temliliyin yettrajun la JSK. La JSK, donc Monastir le 17 octobre, dinna di Tunes, sin ɣer-s ad turar dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, la 8e journée, le 21 octobre, gar la JSK d l'USM Xancla ad d-yerzun ar dakini. Sin ɣer-s d timlilit tuɣalin n la JSK akked Monastir dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ass n 25 tuber. Sin ɣer-s ad terzu la JSK ɣer Beccar, anda ara turar nettat akked la JS Saoura, d ass wis 9, mačči akken i yekteb dinna, normalement d ass wis 9, ad t-kurijiɣ, aql-aɣ en direct, mais ad t-nkuriji i axir. Ass wis 9 Tilɣuɣa, donc ass n 29 tuber. Ad smektiɣ kan tarbaɛt n la JSK, donc tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, yiwet gar-as akked d l'USMA, dakini di Tizi Uzzu, ma d tayeḍ gar-as akked Lmuludiya n Lezzayer. Donc ilaq ad tent-terbeḥ bac ad tali ar zdat, ncallah, voilà, d ayen i nettmenni.